Nyut i laakôb i boña ni i poños nkak. Boña ni poños nkak ba yé nhôôbaga ni laakôb. I laakôb ini i yé mintén maa. U gwé laakôb i mbérge i i nlet i lel bini bibaa, ba nsébél yo le dure-mère. I ñem kédé u gwé laakôb i mpôna ndes libôblaga, ba nsébél le arachnoïde. Ndi u gwé ki laakôb ba nsébél le pie-mère. I ngéda dimamana di pok di niñ di njôp i laakôb i boña to i laakôb i poños nkak, laakôb i nut. Mut a mbôdôl lo bilôô, a nye bahal, ño u nsii nye ndik wee i nlo bôô. A nok njôghe i bôbôk ni i joo. Ba nlama pala kena i mut nunu i ndap matibla, tiga le dimamana di pok di niñ di jôp matjél, wee nyemb i nkoode. I mut nunu a nlama yén i ndap matibla la kôsna bee bi njôs i kon unu. U nla semba i kon unu ibale bo ndi u nkepba.